Ma vaatasin tagant, et täpselt tuleb. Ma vaatan, et sa oled, kõvem mees lihtsalt. Pista röökema, kui väga mööda. Jee! Yeah. Tuleb ilusti, jaa! Siia! Okei. Paneme Kerli siia maha istuma praegu, et, ja siis me toimete seal midagi, sahmerda seal ka poti all. Lihtsalt seal, ja siis te olete praegu, see kaader on see, kus te olete see. Kerli istub, sina olete poti all. Mõlemad, see on juba filmi jaoks, võtan juba ja, asjad päris, ära. Päris asi, okay. Jah. Ootame Kerli ka ära. Reet, milline on nüüd sinu roll selle saate juures? Ja vaat seda on palju küsinud, et mis minu roll nüüd on. Et mina olen nüüd nagu selle saate muusikaline toimetaja. See tähendab seda, et ma panen kokku esimene asi lauliku. See on päris suur töö, ehk siis selle 10 saate laulud, mida kokku on 100 laulu. Ja pärast seda on siis juba see nii-öelda Kerliga töötamine ja toimetamine seal juures. Aga ikkagi ma olen nagu muusika toimetaja nüüd selle saate juures, vastutav toimetaja. Kuidas sa uue saate ülesehitusega oled seni nagu hakkama saanud, kuidas see sulle meeldib? Mulle meeldib see väga, sellepärast, et siin aastat tagasi tegelikult me juba nagu mõtlesime selle peale, et saaks ometi teha nii, et esiteks saates, et tal oleks nagu rohkem kandeminda, et see oleks nagu ainult laulmine, et see oleks nagu nii nagu omal ajal olid kodukandi lood, et me käime selle koha peale ja räägime sellest kohast pisut rohkem kui ainult, et me laulame selle põllu peal kusagil selle laulu ära. Et selles mõttes mulle meeldib see formaat, et tegelikult õpid need inimesi tunma ja nende inimeste jaoks on kohtult tähtis see, et nende kohta näidatakse ja nende elustiili ja nende mõtteid ja nende tegemisi. Ma olen vaatan vahepeal, mis külemel uudist on, aga sina vii Kerli sinna kohta, kus õhtul pidu on. Ja aitüma sulle! Kõike head! Meil on paar uut lauljat ja sellega seoses ka mõned täiesti uued laulud. Ehk siis, kui me muidu laulame vanu laule, siis nüüd ma olen võtnud ka nii uued laulud, nagu näiteks kindlasti on meil Orelipoisi vals sees, eks see, mis kummitab kõike seda. Et selles mõttes rahvas saab kindlasti lauldud selle kaasa ja esimest korda teevad meil kaasa sellised lauljad nagu Uku Suviste ja Itaka Maria, üle tükki ja Elgula Jaan näiteks. Nii, nüüd on küll vaja vaikust, et keegi räägib sõna. Vaikust! Võta ära suega. Ja palun. Jüri, läheb sul veel kaua. Rahvas ootab, kas me õhtuks ikka laulma jõuame. Valdur, sa oled lauluga maale saadet teinud juba üle 10 aasta. Ja siit tulebki küsimus, et miks sa seda teed? No see on nüüd juba laulge kaase ja nüüd lauluga maale tõesti. Vaata sellepärast, et seda laulusaadet on vaja. Sellepärast, et see maa inimene ükskõik, kus nurgast on Ida-Virumaal, Saaremaal või Valgamaal, ootab lihtsalt seda, sest seda on selle 10 aasta jooksul näidanud see, missugused suured rahvahulgad tulevad koos meie lemmiklauljatega laulma. Mis siin täna toimub? Täna on selle esimese reklaamsaate võtte. Me saame teada, kuidas Kerli ja Jüri nüüd kohe stardivad juunikuu 12. kuupäeval ja Ida-Virumaale. Jüri, läheb sul veel kaua, kas me õhtuks ka laulma jõuame? Jõuame, jõuame, Kerli. Me jõuame selle suve jooksul terve Eestimaa veel risti-rästi läbi sõita. Teil nii vähe teksti oligi, jah? Saatejuhid, millised on teie rollid saates? Kas läheb samamoodi nagu eelmisel aastal? Paremini läheb, ma arvan. Kindlasti paremini. Ja rollid on meil erinevad ka. Kerli peal on ikka see kogu vastutus. Tema peab terve õhtu õitsema. Mina käin seal juures ja teen nii sama tarka nägu. Ma olen saalis publiku hulgas ja plaksutena laulan sulle kaasa. Mingu sulle hästi. Yes. Okas kurku. No see on nüüd teine aasta. Kerli, mida see esimese aasta kogemus sinule kui lauljale? Kas ta üldse andis midagi juurde? No kindlasti andis, aga pigem on see kogemus, sest ei ole see nii lihtne teha telesaadet. Inimesed tulevad ka sinna ja tihti peal oli vaja neile öelda, et teate, et ei ole nüüd siin päris kontsertil, et teie olete ikkagi selle saate tegijad ja pea osatäitjad nii öelda. Et rahvast kaasa meeldada laulma, see ei olnudki nii kerge, kui pealt näha paistab.
Eesti rahvas, laulurahvas. Ja nad tahavad oma kodukaraoket ise enda jaoks oma televiisorisse ja selleks on igati meeldiv võimalus. All jooksevad laulusõnade näol subtiitrid, noh, mis viga diivanil kaasa kõõrutada. Kenasid laule ja kena...